Naunsa ka dira? Ha? Ay, galaba ka? Ah, asa to, te? Wa pa ka naulian? Hadugay na. Ha? Nawala ka ng inong tambal? Unsay tambal nimo? Ha? Tusiran. Sa tonsil. Masa to dito? Masa to? Sip. Hindi na ito magati yung gamot eh. Paos man tao eh. Paos, dugay naman yung paos ti. Sige pa. Pila na kaadlaw mong kuan. Upat na kaadlaw no. Sige te. Paumanin mo dila, mag-inom kag sip. Ice cream na po. Ice cream na po daw. Mo ni Kikay. Kikay man na. Ice cream. Sige, ice cream no. Hmm. Sige, tikangkang. Kuan na siya. Tambok ko si tikangkang. Sige.